Asya ini an sinisiring nga, "Saan kaya aabot ang aking 50 pesos? Paano ba babadgeton ni Inday ini nga kwarta? Ngan ano ba it mapapalit liwat ni Inday hini nga 50?" A day in my life as a burikat nga nakaasawa hin kontraktor, aw diri, construction la ngay-an. So for today's video, day. By the way, day, ini ngay-an nga akon video ha, kasangkulop pa ini, kay waray ko kai-edit, kay maaram na kamo nga damo it raket ni Inday, ngan nabisi hi Inday duha ka adlaw. Namiling ako hin paralit hin bugas kay waray na kami turuonon. Kay maaram man kamo nga hi Inday diri man riko. Ngan diri liwat hubya. Hi Inday sanglit nagmimiling hi Inday pamaagi makakaon la it iya mga anak. Kay agi balita lagi, baga nagkukuri-kuri gud talaga kami. Kay human pa la liwat han patron, nagnangutang. So, an oras na han baraydan, waray na makabayad, day. Diri na gud talaga makakabayad, day, kay utang ni Inday, paluyo-luyo. May asa, may card, may dapaan, binulan, charis. Balit it amo gad la liwat utang, mga day, kuan gad la liwat binulan, ngan may-ada gad man ako sinisiring nga oro-angkasay ha card, asya ito. Ngan tuod la lagi, baga nakuan gud talaga kami yana, baga nagkuri-kuri gud kami yana hini nga bulan kay nagkawaray-warayan na kami bugas, day. Nagpipinamroblema na hito, day, katapos it am utang pa kada bulan, waray pa makakabayad. Maruamay, day, 280 ito it am baraydan, day, kada bulan. Asya gihap ini, day, nga dahilan, day, kung kay ano ako nag-vlog-vlog, nagsusumikap ako mag-vlog, day, kay agi, para man la kay makaraos han kahirapan, ngan diri gud liwat ak mating. Bisan usahay, ginsisigan na la hito nga pirmi kuan, damo la it mga kuan, titinawaan ako, agi, okay la ito, tanggap ko ito nga tanan-tanan kay asya gud talaga ito pagsulod hit vlog. Mag-vlog ka ngani talaga, karawat mo ito nga tanan, ikarawdan, it mga kuan, it mga tawo ha imo. So, ako okay la hito, day. Baga nasanay na man gud liwat ako. Ngan by the way, day, balik kita, day, didi, day, nagimbubuhat, day. Kahuman ko ngay-an, day, panluto han kan-on, day, pagkuan, lukot. Kumadi ngay-an ako tindahan, day, kay namroblema lagi ako saan aabot ang aking 50 pesos, day. Ano ba it ak mapapalit hit 50 pesos? So, asya ito, day, nakapalit naman ako, day. Budo la ak napalit, day. Kay waray man kasi bunay. Kahuman ko, day, palit han budo, day, kumadi liwat akon usa nga tindahan ngay-an, day, pumalit ako didto hin bunay. Asya na la it akon igpa-partner hini nga budo. Nga pakapalit ko, day, umuli na ako, day, nga ginkita ko an sinun-ad nga kan-on, salamat, nakuan na gihapon, naghubas na. Ngan asya ito, ginbuka ko na an bunay kay igkukuan naton, ig-i-scramble la ini naton. Ngan asya nga ini iton, ipapabalon ko ito it akon asawa, bunay, di ngani budo. Intawon man la it akon kontraktor. Tawon it sura, danay budo, bulad, bunay. Maupay na la ngani it ak asawa diri nagsasawa hiton bunay nga balon permanente. Asya ito kaluto ngay-an han bunay, ginsunod ko na an budo paglutoa ngan ginbutang ko ha lamisa, day, kay may-ada pa ako trabahoon, day, nga iba, day. So, asya ito, ginkuha ko gihap iton amon labahan nga usa ka basket, day, kay maglalaba gihapon ako. Asya ini it trabaho as a mother and wife, chares. Asya ito, day, ginpamili ko na ngay-an an busag, day, ginpapaghiwalay ko an busag ngan de kolor, kay bangin magsama, day, mag-aaway. Kay unahon ko kasi dinhi paglaba, day, iton mga t-shirt. Ginuuri ko na la iton kuan, iton busag. Kay bababad ko pa ito, day. Kay pira liwat ito ka adlaw, day. San-o ko labhan, day, bababad ko ito duha ka adlaw. Ngan kahuman ko pamili, day, ginhumog ko na, day, ginkada ko na han planggana. Kay, siyempre, bibirahan naton, bibirahan. Batot ka man, day. So, asya ito, kahuman ko paghumog, amo ito, gintikang-tikangan ko na pan kuan, kurukos. Kay siyempre, asya pa naman naton, pagkikinitaon la naton, diri mahuhuman ko pagkinitaon la. Ngan fast forward, mga day, kahuman ko ngay-an paglaba, nagpinanlukot gihapon ako, day, han usa ka basket nga lukoton namon. Ngan paano ba yan, day? Tubtob na la ini dinhi nga akon video kay mahuhuman na man gud. See you to my next vlog na la. Ngan kung baga nagustuhan nimo an akon video, ayaw kangalimot pagpindot dida an arrow, day, ha?